Bella a tutti da Big Pork, eccoci qua in questo nuovo face to face, questo face to face è stato creato da così, vi lascio il suo canale in descrizione Regà guardate che spettacolo, si chiama face to face house skate Stupendo, no regà ce l'ho cromato e riatra, si chiama così credo Andiamo, andiamo, belli veloci, un bel colorito ci vuole per questo veicolo, cos'è successo lì? Io e Paoletto siamo vivi? Andiamo, andiamo, belli veloci, oh mio dio che effetto che fanno queste casette Spettacolare, cosa abbiamo qui? Aspettate, Locust, si si credo che si chiama così regà Era tanto che non lo vedo io, madre mia, madre mia siamo vivi? Si si, possiamo andare? Andiamo, andiamo, belli veloci Guardalo Busman con le ruote venghi nella Locust regà, qualcuno c'ha le ruote F1? Esatti si, quel suino c'ha le ruote F1 Oh regà, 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 attenzione qua Ci abbiamo una Locust verde line Che li verrà io con questo regà Allora Peccato che questa macchina è leggermente bugata regà, non c'ha una guida No, no, stavo a scherzare la macchina, sei fantastica No, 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 regà Zitti, zitti, che ci siamo sui, ci siamo, ci siamo Era stato Tommy regà, adesso mi pendico Annaggia Tommy eh Allora, di solito la colpa è The Joy Andiamo un belli veloci Un belli rapidi, a chi trolliamo? Povero suino regà, mi dispiace veramente tanto Si è rimasto trollato da solo, credo di sì Oh regà, fate attenzione qui Camioncino, era Tommy quello, si si Che camioncino abbiamo regà? Ah, quello militare, si si Poi domani uscirà il DLC regà Creeranno sicuro, sicuro Un face to face con tutti i veicoli nuovi regà E ve lo porto subito Noi, intanto Proseguiamo Madre mia Tommy che sta a fa' ancora trollato qui? E' la luce No, guardalo Giovi Alberto Crew Non è Alberto Modder, Alberto Crew, si Allora Regà Ok, ok, siamo vivi Possiamo proseguire Chi è che mi ha scaricato un messaggio? Leggiamo Scusa sui E da che sui? Mi sa che ti ho trollato pure io Andiamo, andiamo Belli veloci, più veloci che possiamo regà Camioncino trollato qui Busman trollato Oh no Zitti, zitti, zitti Che ci va bene, ci va bene regà Ah ma noi ce l'abbiamo cromato Nemmeno me l'ho apporto regà Allora No, no, che dopo c'è camionerampa regà Veloci, veloci Autorampa, camionerampa Zedalori No, no, no Sui, sui, sui Sì, sì, sì E come faccio qui però? No regà, piccolo problema No, no Qualcuno che mi dà una spinta regà Ok, ok Perfetto, perfetto E notte che avremo Guarda l'orpino di come sei in fila Ma mandate qua sui Passa, passa, passa Vai tranquillo Passa sui Infilate notte che avremo Per favore Ok, arriva un altro camionerampa Zitti che noi ci siamo Sì, sì Anche Giovi è No Sì, sì Ci va bene lo stesso Giovi non mi trolleva Un quel camionerampa Che mamma mia Giovi So io, eh Ok Meno male che era invisibile Ok Ottavi Dobbiamo recuperare qualcosina Adesso Dobbiamo fare il panico Con questo camionerampa Via, via Scusa Giovi Oh, raga Che volo ho fatto Zitti, zitti Parcurito Scavalco tutto Raga Quinta posizione Dove sto? Credo che sto messo bene Oh, raga Sfantastico Ho fatto tipo un frontflip Che veicoli ho messo così In questo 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 Raga Ho visto un altro camioncino Scusami, scusami Chi sei? Scusa Antonio Andiamo, andiamo Quinti Primero Michele Chille Secondo Zetalori E terzo Young Crota Allora Che c'è scritto, raga? Stai Frosty Non lo so Dovrebbe essere Quello dei surgelati Sì, sì Credo di sì Andiamo Oh, non c'è nessuno, raga Siamo pure quarti Paoletto e terzo Dai, sui Bello veloce Bello rapido Ma che è successo No, no Proprio il camionerampano Aspettate Io mi devo mettere di lato Tommy Passa, passa Passa, dammi No, no Mi sono incastrato Io, raga Aspettate un attimo Qui è un problema Allora Dove sto? Non lo so Sempre qui Sempre qui, raga Ma che sta succedendo? Non lo so Dai, raga Devo passare Come possiamo fare? Allora Pieno di camionerampo Ce ne sono 350.000 Io sto incastrato qui Con il furgoncino Dei surgelati, raga E non posso fare niente di niente Addirittura Michele è esploso Non so che veicolo aveva Un caddy, raga Veramente? Forse era un caddy Da, raga Un parkour Dove serve Oh, aspettate Ok Io sto qui, raga Se faccio tipo una sgommata qui Tipo così E poi vado a marciare indietro Non volevo che succeda questo però Non fa niente Non fa niente Non vi preoccupate Allora È esploso pure questo C'è Mirko Busman Madre mia Respawniamo No, no, no Siamo ancora vivi Ok Mi sta suonando il claxon E mi sta dicendo scusa immagino Joy Ok, possiamo andare Eh, una miniatura mi serve Proprio con queste casette Viene bella Sì, il caddy era comunque Allora Senti che Via libera Via libera No, no, no Sì, sì, sì Ci va bene Ci va bene Ma volendo vai Tedrollo No, piloti Merga Va bene, dai, dai Spingi qui grandissimo Busman Ok, possiamo andare Popolo Come stai? Oh, povero Che l'ho detto Chi è questo? Notte che a primote era? E te sui? No, credo che è crashato quello Allora Dobbiamo Recuperare Assolutamente Prendiamo questo check Caddy Dai, io sui Bello veloce questo caddy Che c'è qui? Che spettacolo, regà Andiamo, andiamo Eh, per di qua Dobbiamo schivare tutti, regà Eh, qui è un problema Aspettate un attimo Dai, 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 dai Possiamo andare? No, non lo sui C'è sto io Madre mia Siamo vivi Quarti Terzo Michele Kill Secondo me una prima era nel face to face Arrivata Si può rimediare Andiamo a attivare il turbo Che è il primo Ma non c'è a te No, non lo sui Ok Possiamo andare No, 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 no Aspettate Te vai da là Io vado per di qua Non metterò la sui Ok, ok Guardali quanto sono avanti questi Quello addirittura c'è la giubola Se non mi sbaglio Si, si Dai, dai, dai C'è un caddy C'è la terza posizione Si E not Ma che è successo Ah no, non fatemi prendere almeno il check Raga Ok, cosa abbiamo Vigilante No, non si può cittare Raga Evitiamo di cittare Bella la vigilante Comunque È favolosa Allora Ho preso il pauletto Se non mi sbaglio Scusami sui Scusate, scusate Scusate Raga Via, via, via Veloce, veloce, veloce Raga al massimo Dai che ci abbiamo messo due secondi Povero Giovi Scusa Allora Giugolare Si Noi abbiamo la giugolare Carumata con le ruote F1 Che Devo cambiare il colorito secondo Addirittura Aspettate Quante belle posizioni Raga Favoloso Favoloso Dobbiamo schivare tutti Dove sta il primo ruote I primeri Sta qui No, no È Zetalori Che sta bello avanti Guardate che veicolo che c'ha Allora Grazie, grazie Della spinta Cosa abbiamo qui Ah no Non era così avanti Possiamo recuperare Zetalori State tranquilli È lui No Qua c'è gente Scusate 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 Porchi d'arri Col bronzetto De riace Siamo vivi Sì Raga Questo baller Ce l'avevo su PS3 Era il veicolo Che valeva di più Quando Si prendevano i veicoli Nella free mode Se non mi sbaglio Il SUV Che valeva 8000 dollari 9000 Non mi ricordo No credo 8000 dollari Perché costa 80.000 Però ogni volta Che facciamo Un discorsino Perdiamo 77 posizioni Ma come funziona GTA Allora Michele Che sta a combina Non lo so Terzi Eravamo secondi Notte che abri mod Ci ha fregato Eccolo Eccolo Arriviamo Sto seconda Sui No No Che è successo Non lo so Allora Arriviamoci bene Te che tesoni Sui Carmine Allora Vediamo dei messaggi Pasta e fagioli Ok Questo è Cimirco Bella sui Non sono Alberto Modder Lo sapevo Lo sapevo Sui Aspettate Prendiamo il check Perfetto Così Autorampa Infatti prima sono rimasto trollato Con Autorampa BMX addirittura Sui Allora dopo abbiamo la BMX Sì sì Spariamoci qualche miniatura Regà Ah la BMX sta esattamente qui Se c'è qualcuno con la BMX Lo trollo Regà Notte che abri mod Trollato Credo di sia Dove siamo Dove siamo Siamo vivi La nostra BMX Verde Lime Regà Spettacolare Ma nemmeno i check Ho visto Allora Facciamo Attenzione La seconda posizione Sto a qui Sto a te tranquilli Eccola Però Zeta Lori Ce l'ha fatta Zitti Notte che abri modder Credo che non ce l'ha fatta Comunque Allora Cerchiamo di saltare bene Regà Ok Sì Stiamo prendendo un bel ritmo Regà Meno male che ha messo pure il turbo Chi c'è qua dietro Vigilante Madre mia Ok Cascata via Volata via Volevo dire Aspettate Sì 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 Ci siamo Regà Ma Zeta Lori Dove Dove sta Regà Andiamo Andiamo Belli veloci Belli rapidi Non lo so Non ho idea Orchidori Andiamo Andiamo Regà Quanti c'è Che 13 su 18 Non è finito 55 secondi di stacco Da Zeta Zeta Lori Dai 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 Sui Ehi Che sta a fare Con sto bicicletto Madre mia Il Riatra Il veicolo Che abbiamo usato All'inizio Sì sì Dai Sui Bello veloce Bello rapido Dobbiamo recuperare Zeta Zeta Lori Che non so dove sta Regà fate attenzione 42 secondi È quello No no Quello è un baller Sì sì Andiamo Andiamo Camminerà un po' a larga Sì Forza Zeta Zeta Lori Vediamo Sì è lui È lui No no Sì Frena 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 Ok Siamo vivi Andiamo Andiamo Ah camminerà un po' qua Regà Sì sì Non è lontano Non è lontano Aspettate il drift E niente E qua come faccio Manovra No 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 Regà Facciamo così Eh non c'entrava eh Ok ok È lunghissimo Occhio porchita lì Andiamo Regà Ancora C'è quel veicolo D'Arzuino Che era crashato Regà Allucinante Che veicolo c'ha Zeta Zeta Lori Ok L'ho visto Regà Dovrebbe essere questo Dove vai Zeta Zeta Lori Aspettate Mettiamoci bene Volato via Sì Credo che ho controllato Zeta Zeta Lori No Sì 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 Aspettate Povero Zeta Zeta Lori Ok regà Aspettate Andiamo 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 Ecco lui qua Allo lato Scusami Ma sta primera È la mia A parte che Devo giocare pure La mica rampita Sua Mica rampa fungo Ha creato La devo giocare Da buon porca Regà Andiamo Dai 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 È bello veloce Baller È più veloce Che poi Oh no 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 siamo vivi Vero non esplodere Sì siamo vivi Regà Mettiamo questo Baller Bene No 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 Ancora sto camioncino Oh no Oh no no Sui sui No lo sui Ok No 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 Regà Au E sta succede Sono ancora primero Sì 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 Oh no Non mi ha scaricato nessuno Io non so Che mi è arrivato Un messaggio Regà E c'è il traguardo Povero Zedalori Non si fanno Ste cose però Dove sta Non lo so Dove è Non ho idea Regà Io trovo la tutti Mi dispiace Un medio Un medio Siamo vivi Siamo vivi Tranquilli E poi c'è il traguardo Sì Aspettate Facciamo attenzione Ok ok Possiamo proseguire Chi sei te? Michele Chille Scusami Antonio scusami Scusa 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 Ok regà Aspettate un attimo No non c'è Zedalori Che cos'è? BMX E dove bisogna concludere Regà Aspettate un attimo Qui Sembrerebbe Vedi sì Ok mettiamoci qua No ha concluso? Sì Comunque Primera posizione Mi dispiace per Zedalori Poverino Se vi è piaciuto Questo face to face House skate Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate su tutti i canali Che trovate in descrizione E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella